Presidenti wa anthu osauka oyamba kuno ku Malawi amene sindimagawa masuwiti ndimangoyima pa chilungamo ndipo sindimayang'ana kuti uyu ndi ndani. Ine sine wachipani, ine sine watchalichi, ine sindimayimirira mtundu, ndimayimirira Amalawi. Ndipo pamene ndaona kuti apa pali cholakwika sindimaopa, ndimangonena. Ndipo sindimapanga kuti ati ndacheza ndi uyu zulo kapena iwo inachi wandigayira ndalama zulo ndiye ndisamulankhule atapanga zinthu zopusa. Ine sindimalola iyayi. Ndipo ndikudziwa kunena kuti audio yanga ya lero anthu ambiri makamaka achipani cha DPP mudana nayo kwambiri, makamaka inu amene simmafuna kuzuzulidwa, amene mmangofuna muziyimbiridwa m'manja zina zilizonse ndikumayamikiridwa, amenewo anthu amenewo adana nayo audio imeneyi. Koma ine ndinena chilungamo mkatikati mwa nkhani zikulu zimene nditi ndizilankhule lero za kunifi komanso ku Eskom ndi nkhani zina zimene maziphunzitsi akukumana nazo mavuto osiyanasiyana. Koma tisanafike ku nkhani zimenezi ndinangofuna ndizuzule kuzuzula kwa mtuwa galu, kuzuzula mosayang'ana nkhope zimene zachitika ku MBC zulo pamene anyamata amene akuganizidwa kuti ndi a DPP anapita ndikukamutulusa director wa ku MBC mu ofesi mwache momuopseza ndikumuuza kuti apite pa TV akapepese pa zimene wakhala kumulankhula Professor Peter Wamutharika. Iyi ni nkhani yomvesa chisoni kwambiri poganizira kunena kuti mbuyo mutikabwerera masiku apitawa tiona kunena kuti boma la MCP lidatuluka mboma chifukwa cha nkhalidwe wangati umenewu, khalidwe wa anyamata azikwanje amene anali very notorious. Aliyense m'Malawi muno amakhala wamantha, ndipo funso nkumazifunsa nkumanena kuti kodi zimene amapanga aja azikwanje ndi zimene zapanga inu a DPP zulo kutuma anyamata ndikupita ndikukachita terrorize MBC. Apolisi ali konko ndikupita pakana live air ndikumuchita force munthu kuti apepese ku mtundu wa Malawi. Imene zikusiyana pati and moreover imene ndiye treason and zikusonyeza kuti m'Malawi munomo muli lawlessness, chifukwa ngati anthu analoledwa ndikukafika ku MBC kumene ndi kuli national radio, national TV, ndikukafika pa air live ndi chimozimozi kulanda bomatu. Andi apapa anthu amene wanayenera kumangidwa kusonyeza kunena kuti nchimozimoziso anthu ena akanabwera munomo zigawenga ndikuzabwera ku MBC kujako akanakhoza kulanda boma linolo, chifukwa akati boma kapena ziko lalandidwa amayamba kulanda national TV ndi national radio. Izi inu anyamata amene munapita kumeneko kapena akulu ena a DPP amene zikukukhuzani, ngati mukuona kuti zimene mwapanga zijandi zabwino, ngati ena amene alipo akukuyimbirani m'manja ndikumakuyimbirani mafoni ndikumakuuzani kuti aphanga mwapanga bwino, imene we can call it stupidity at its best. Ndikuziwa kuti mukwiya kwambiri, inde mukuyenera mukuyedi, chifukwa ine sinimasekerera manyaka kusekerera zopusa. Inu ya DPP mukumbukire kunena kuti kalero chimene munatulukira so mboma ndi nkhani ngati imene iyi anyamata amene amachedwa kuti makadeti atafikapo. Are you really serious? Mukufuna anthuso abwerere konkhuja andi mukanadziwa mmene ziko lasangalalira atawina Professor Arthur Peter Mutharika siku limene jakumakhala ngati anthu alowa New Year's Day. M'Malawi muno kwina kulikonse kunali chisangalalo, osakhala chisangalalo chongobwera tuya kubwera kuti alese amasangalala kuti tathana naye Lazarus Chakwera komanso anyamata ake atera azikwanje. Ndiye inu mwalamo kuti mupange politics in a different way, muendese ziko li anthu amve kukoma, aliyese Malawi muno azikhalamo mopanda mantha, mukufuna mbwerere soma muja. Mukuyambayi mupereka pressure kwambiri kwa President Professor Arthur Peter Mutharika amene watenga direction yabwino. Ukamaimvesera speech ya Professor Arthur Peter Mutharika mmene amalankhulira kuja ku stadium, aliyense Malawi muno anali okondwa, ndipo aliyense anali ndi chiyembekezo chifukwa anali mawu amene anali ndi welfare komanso anali ndi hope. Amalawi amene anasala pang'ono kumwalira anazuka siku limene
limene lija ndiye inunso mukubwera kuti muyambe tera mukubwera kumayamba kupanga zinthu zosokoneza zimene mwapanga zija ngati boma lili di boma likuyenera kuti anthu amene aja amangidwe chifukwa imene ja ndi treason kukachita capture state radio state tv that is treasonous ni nkhani yoopsa kwambiri and iniyo anyamata akuluakulu aku DPP you need to discipline these guys chifukwa ndiye mwayamba mofulumiratu ndiye bolatu omwe otu MCPO azikwanjewo anayamba mochedwerapo ndiye kuti solo malai muno tinati tiyambe mademo ndiye muphatu anthu ambiri izizi zikuyenera zichitidwe condemned in the strongest terms chifukwa inde tiye tinene chilungamo Kasakulu asiti kumuyikira kumbuyo Kasakulu anafika pa personal kuchita ataki president Mutharika za personal and amene ujayo mukanakhala inu madolo mukanamusiya yekha achite resign chifukwa zili ngati kumugwira mkazi akupanga chigololo koma osamukalipira osamunena china chilichonse kumangokhala naye akaphika sima ndi kumadya ekha amathawa so pano inu mukanamusiya Kasakulu uja chifukwa ali ndi contract ya 20 pakana 2027 yekha akanaona kuti pano paine ningochita resign malo ano sipa kwathu koma zimene mwapanga zija mwalakwisa kwambiri kulakwisa kama mukufuna kuti mabwana akutameni kama mukufuna anthu akuchemerereni koma zimene zija mwapanga inu anyamata a DPP makadeti akhaya DPP mwapanga zinthu zolakwika kwambiri and immediately ma authorities anayenera anthu amene ajawo tikunena panopa akhale ali m'manja mwachani mwa polisi akayankhe milandu so kairo mwina alipo ena anthu ena achi akuluakulu amatuma anthu ngati amenewa chifukwa tu ajaolo azikwanje aja ankazunguza ku Malawi kunoko MCP aja amatuma ndi akuluakulu ena aso kuphatikizako polisi chimozimozinso apapa mukamvesera nkhani akukuuzani kuti Kasakulu driver ache sanabwere wa security sanabwere komanso pamene paja pamakhala a polisi ndi mfuti zinatheka bwanji kuti zinthu zimezi zikachitikire nthawi imodzi a polisi ya mfuti palibe driver osabwera wa security osabwera kusonyeza kuti this thing was prepared anthu anachita kukhala pansi ndi kukambirana ndafuna ndikuuzeni kunena kuti Malawi muno anthu anasukusula Malawi walero si Malawi wazulo anthu anakulandirani ino a DPP andi mukapanga masewera anthu ayamba kukusikani izi ndilibe nazo ntchito chifukwa ndikuziwa kunena kuti ena mwayamba kuyimba mafoni kumandiopseza kumanena kuti ndalakwisa ndikanakuchita ni konzati ndichite ndifuse chilungamo chachani chilungamo nchonena kuti makamuchita harasi Kasakulu ndikumuchita force kuti apite pa TV akachite apologize munthu kuoneka kuti anali ndi mantha andi iso Kasakulu yo akanakhala ineyo nthawi yomwe ija ndikanalankhula zimeneja ndikuwauzaso kuti I have resigned chifukwa moyo wanga uli pa chiopsezo zimene ziziteretu andi sizikufunikira kuti zizichitika so muno Malawi ayulire serious ino ya DPP mwayiwalira kumene mukuchokera ena so ndi awachita kuchikwawo ati anyamata a DPP kupita pajeratu paja ndikukamenyapo anthu ati kulanda migodi ndikumaopseza anthu kuti ife ndi a DPP ya chinyamata migodi yapano ndi yathu chimozimozinso kulimbi izi zowasiya anyamata ndikumapanga zimene zizi khalidwe lonyasa osachita temuli siku lina muzalira izi mukuwaonawo akunyera m'magalimoto a MCP wa awa spokesperson yakukana kuti sizoonawa it is a sign yolira kuti anthu aja zinthu zaavuta musatenge kukondwa kwa lero ngati kwa muyaya inunso muzakumana nazo zangati zimenezi ngati simusamala ngati DPP si samala profesi yanu ndi 2030 mukutulukaso mboma munayenera mukhale anthu opanga zinthu za machawi komanso zinthu zoganiza zinthu zosamalira kwambiri musamale kwambiri pa ulamuliro umene uwu anditu mukupanga zosiyana ndi profesa amene akupangira ndale zache akuoneka kuti wabweratu kuzalamuliratu wabwera kuzagwira ntchito izi mukupanga izi mumpalamulira matendevu mumpasa pressure munthu ujayo mumputira matenda munthu ujayo president wabwinobwino andi asogoleri watu nthawi zina mwina zimachitikazi samaziziwatu amangomva zitachitika koma I know professor the way I know him
Yeah, I think akuyenera kuti apereke ma disciplinary measures. Anthu amene wawa amangidwe, chikhale chipani choyamba chisanzo kuti anyamata akamapanga zopusa azimangidwa. Chifukwa atakhala kuti anthu amene akapanga zopusa ndikumangidwa ndikukalipiranso okha milandu, uchisiru umene usibwezi pano ukuchitika munomo m'Malawi. Uchisiru wa uchisiru. Chifukwa kula ujayo anali kuntchito kwake, ndipo zimene mwapanga zijazo ndi zinthu zosaloledwa m'malamulo a dziko linolo. That is why tikunena kuti anthu awawa akuyenera kuti amangidwe. Nkhani yachiwiri imene ndabwera nayo lero ikuchokera kwa anthu osiyanasiyana m'Malawi muno kuwadandaulira Eskom. Eskom katangale wache sopano wafika pena. Anthu akuti magesi akazima malinga ndi mapulipediwa kuti ayimbire Eskom abwere akumafuna ndalama. Kuli katangale wopsa makamaka madera ngati Kudwangwa, Kunkhotakota, Bulantaya, Zomba, Palombe, koseko anthu akudandaula kunena kuti akaitanisa Eskom kuti azathandizire nkhani ya magesi. Eskom aja akuchita demand ndalama. Even in Bulantaya mu Kameza area banja lina magesi anazima kwa Zagafuko kuitana Eskom akunena kuti mupereke kaye 40,000 ndiye tibwera tizakukonzereni magesi. Uku kwanyezerera ku Palombe uku anthu akumapereka ati ma 50,000 ma 200,000 kuti Eskom azakonze magesi. Uku Kunkhotakota Kudwangwa kuti munthu waitanisa kale magesi walipira kuti azakuyikire ati wapase matumba ampunga 100. Iya imutipase 150,000. Kusonyeza kuti ku Eskom kuli katangale wopsa. Anthu akudandaula magesi anthu sayenera kuti azilipira ndalama zina zapadera akafuna kuti akonzeredwe. It is our right to have electricity in a democratic country like Malawi. So in your DPP malomo kuti muzilimbana ndizi. Mukulimbana ndi zinthu zimene ziti zikuonongereni mayina, zimene ziti zikuonongereni mbiri, zimene ziti ziaonongere kamena kupereka pressure kwa asogoleri yanu. Tapanga ni ndale za civilization, ndale za civilized, ndale zosonyeza kuti Malawi akusintha sopano. And inuyo munayenera kuti mupange ndale za decent, osakhala zimene mukupangazi. Nkhani yomaliza lero ndiyokhuzana ndi kunifi kumene kukupangika zinthu zonyasa kwambiri ngakhale kuti aboma anayimisa ma operations anifi. Mizimu anifi akuyendayendabe ndikumalanda katundu ndikumapanga anthu nkhanza. Chikhalire nicho boma linapereka directive kunena kuti anthu ogwira ntchito za anifi ayime, koma tikunena panopa anifi akupita madera ngati Kumulanje, Kuthyolo, kuchani uku Kunsanje, Kuzomba ndikumalanda anthu katundu. Andi osapasaso anthu amalisiti akatolera ndalama zozikulowa muthumba mwawo. Komanso tikunena pano alipo mabungwe ochuluka kwambiri magulu anthu amene anapereka chikole kunifi chaka chino cha 4 chaka pakana 5 zatha zaka osapasa ndalama zawo. Chikhalireni cho anthu anatengedwera chikole. Kodi sopano funso nkumafunsa kuti kodi anthu amene wamuna atengera ndalama zawo ngongole ija azatenga liti? Andi ngongole ya kunifi imapasidwa anthu amakamaka andale, imayenda mmapate lines chipani cha MCP. Olomu aone ogwira ntchito kunifi even district level, regional level amatenga na okhaokha, enaso kuti alibe ma qualifications amatenga ndikukawalemba kunifi. Panafunikanso inu wa DPP pamene za uchisiru zizikupangika izizi za nyengo ya Kasakula iyi zimene zimuzisiye muyang'ane kwambiri kunifi uko, muyang'aneko kumene kuchako kukuchitika mabomba okula, mabomba akulu mabomba kukubedwa zinthu, kukubedwa ndalama akuba anthu aja muzina lonena kuti munapereka 7 days yokuti president adikirire pakana azalumbirisidwe. Munaperekaso period yonena kuti zisankho zizaulusidwe yayikulu. Zimenezi ndi ku Africa sizikugwirizana. Ku Africa kuno ndi ziko losatukuka, dera losatukuka. Ku Africa kuno kuli uchisiru kwambiri. Zimene jazitapangika madera ena ndizomveka, koma osakhala ku Malawi mukuyenera musamale kwambiri. Bon
John Kalindo amene akundifuna khaya ngati mwayamba uchifambawo mundiyimbire foni pa 0 ine ndine mwana woopsa kwambiri ndalimbana ine ndi anthu woopsa kwambiri osakhalanso inu ya mwayamba uchisiru wa uchisiru izizizi mukapitiriza mukagwera mazi from Njeza Village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.